الله تبارك وتعالى من سادة أصحاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يعطي نعمه ويكفي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك المعجم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع أحوال والآفات وتبدل بها يا الله جميع الهجر وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا عندك على الدرجات وتبلغنا بها سلوى الجرفرات إنك على كل شيء قدير. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, pada saat ini pada siang menjelang sore ini ya Allah, berikanlah kami ya Allah keselamatan dan perjalanan kami ya Allah dengan ibadah umrah kami bersama-sama dengan niat kami yang tulus ini ya Allah. Berikanlah kami umrah yang makbul dan semua yang diterima amal ibadah kami dari tanah air dan mulia tanah suci ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, berikanlah kami kesehatan ya Allah, berikanlah kami keselamatan ya Allah, berikanlah kami kemudahan dalam menjalankan ibadah umrah ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.